Gomati District ni DM Tarit kanti chakma ni mangpiliwo yakung bai kadul kha jhoota bai kadul kha bini mangpiliwo khukti musuka kungdui sika bini mungoi na silemani nara rulaikya sanmung kaisana YTF ni phachingtei DM Tarit kanti chakmana nornani tini 2 June dinni salmariwo watune watu hinyawo YTF ni shenkara ro Gomati District o thangoi shutdown khlaikya bini office o thangoi tala rikya jodino bongni samungno gosinaya hangkai bwskango tebo chobo kotoro nokhornai hwnui borok sawi khnaraka tai bongni samung omono je Gomati District ni DM no nonani bagui Bubagra long live, YTF long live.